Աստուծոյ փառք կու տանք, սիրելիներ, որ դարձեալ միասին, դարձեալ Տիրոջ օրհնութեամբ, Տիրոջ շնորհքով մէկտեղուած ենք։ Դարձեալ Տէրը մեզմէ իւրաքանչիւրիս այս առիթը տուաւ, որպէսզի գանք իր ներկայութեանը մէջ։ Եւ սիրելիներ, փառք ըլլայ, որ այս մէկը իւրաքանչիւրիս մէջ կար, որ գանք եւ այս պահը Տիրոջ ներկայութեան մէջ անցնենք։ Այնպէս որ ողջունենք իրար, կողքի նստող քրոջդ եւ եղբօրդ բարի եկած ես ըսէ Տիրոջ ներկայութեան մէջ, որովհետեւ կողքդ նստող քոյրդ եւ եղբայրդ նոյն զգացումը ունին, ինչ որ դուն ունիս։ Ուրախութեամբ եկած է Տիրոջ տունը։ Ուրախութեամբ եկած է Տէրը պաշտելու եւ եկած է կատարելու այն պատուէրը, ուր Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ. «Մէկտեղ հաւաքուիլը մի թողուք»։ Փառք կու տանք, որ Տէրը միշտ եւ միշտ իր ողորմութեամբ մեզի հետ է։ Ամէն։ Աստուծոյ փառք կու տամ, սիրելիներ, որ երկար բացակայութենէ ետք, շատ երկար չէ, բայց այս 2.5 ամիսը ինծի համար դժուար անցաւ, բայց փառք կու տամ Աստուծոյ, որ այսօր Տէրը շնորհք կ'ընէ, որ այստեղ կանգնիմ։ Տէրը շնորհք ըրաւ, Տէրը մեծ ողորմութիւն ըրաւ ինծի, ընտանիքիս եւ մեր բոլորին, եւ այդ մէկը ես Տիրոջ կը պարտիմ նախ, եւ ետքը ձեր աղօթքներուն։ Մեծապէս շնորհակալ եմ իւրաքանչիւրէդ, ձեր աղօթքներուն պատասխանը ես ամէն օր կը վայելէի։ Փառք ըլլայ իր ներկայութեան։ Եւ նաեւ, այո, Աբիկ եղբայրն ալ վիրահատութենէն ետք դարձեալ մեզի հետ է, անցած ըլլայ եղբայր Աբիկ։ Եւ տարբեր-տարբեր պարագաներով, սիրելիներ, այստեղ ներկայ ենք։ Տարբեր-տարբեր պարագաներով։ Այսօր եթէ առիթ տամ իւրաքանչիւրս, ունինք վկայութիւններ, որ Տէրը ինչպիսի տեսանելի եւ անտեսանելի փորձութիւններէ, փորձանքներէ մեզի կ'ազատէ։ Այս բոլորը մենք պէտք է լուրջի կենանք եւ պէտք է վկայենք։ Բայց այս պահը, սիրելիներ, Տիրոջն է, եկէք յոտնկայս Տէրունական աղօթքով սկսինք մեր պաշտամունքը։ Օրհնեալ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Հրամմեցէք, սիրելիներ։ Ինքնին, սիրելիներ, ինչպէս քիչ առաջ ալ ըսի, իւրաքանչիւրս եկած ենք Տիրոջ ներկայութեան մէջ։ Սակայն, սիրելիներ, մեծագոյն օրհնութիւնը մեզմէ իւրաքանչիւրիս համար այն կ'ըլլայ, երբ մենք Տիրոջ ներկայութեան մէջ Տիրոջ փառքին կը հանդիպինք։ Շատերը կու գան Տիրոջ ներկայութեան, կամ շատերը ժամանակ կ'անցնեն Տիրոջ ներկայութեան մէջ, բայց իսկական օրհնութիւնը եւ մեծագոյն օրհնութիւնը այն է, երբ Տէրը իր փառքով կը յայտնուի իր զաւակներուն։ Մեր աղօթքն է, սիրելիներ, որ այսօր այստեղ գտնուող իւրաքանչիւրս, ինձմէ սկսեալ, լոկ ներկայութիւն չըլլայ մեր այստեղ գալը։ Լոկ այսպէս, կիրակի է, պէտք է երթամ եւ ներկայ ըլլամ աղօթքին, այդ մէկը չըլլայ, այլ բուռն փափաք, ծարաւ Տիրոջ անձին, Տիրոջ խօսքին, եւ սիրելիներ, այդ փափաքը եթէ ունիս մէջդ, Տէրը իր փառքովը կը յայտնուի։ Տէրը նոյնն է երէկ, այսօր եւ յաւիտեան։ Տէրը անփոփոխ է, սիրելիներ։ Բոլոր անոնք, որոնք իրեն կանչեցին, իր փառքովը անոնց յայտնուեցաւ։ Եւ մեր ընելիքը այս պահուան մէջ, սիրելիներ, փառաբանել է, մեծարել է Տիրոջ անունը։ Եթէ դուն պատրաստ ես այսօր հոգով, սրտով Տիրոջ փառաբանելու, մի կասկածիր։ Տէրը անպայման իր փառքով, իր զօրութեամբ, իր օրհնութեամբ մեզմէ իւրաքանչիւրին կը յայտնուի։ Որովհետեւ մենք կը պաշտենք եւ կը մեծարենք անսկիզբ եւ անվախճան եղող Աստուած մը, որուն գործերը ի յաւիտենից մինչեւ յաւիտեան մեծ է բոլոր մարդկութեան վրայ, եւ այս օրերը, որ սահմանուած է, որ մենք ապրենք այս երկրի վրայ, մենք կը վայելենք անոր հայրութիւնը, կը վայելենք անոր սէրը, կը վայելենք անոր մեծ ողորմութիւնը եւ հոգատարութիւնը։ Եկէք սկսենք մեր փառաբանութիւնը եւ ըսենք. «Տէրս անսկիզբ եւ անվախճան բերաւ ինձ կեանք յաւերժական»։ Եթէ մենք Տէրը ունինք, նաեւ ունինք յաւիտենական կեանք, սիրելիներ։ Փառք ըլլայ Տիրոջ մեծ անուանը, սիրելիներ։ Եւ կ'արժէ այս անունէն միշտ եւ միշտ գոհ ըլլալ։ Միշտ կ'արժէ, սիրելիներ, որ գոհ ըլլանք Տիրոջմէ եւ ըսենք. «Բարի է գոհանալ Տիրոջմէն» եւ Սաղմոս երգել իր սուրբ անուանը։ Ամէն, ամէն։ Ունինք Աստուած մը, որ մեր ձայնը միշտ եւ միշտ կը լսէ։ Ունինք Աստուած մը, որուն աչքը միշտ եւ միշտ բաց է իրմէ վախցողներուն վրայ։ Ունինք Աստուած մը, որուն ձեռքը կը հասնի մեզ ամէն տեսակի նեղութենէ, ամէն տեսակի փորձութենէ, ամէն տեսակի անել վիճակներէ մեզի դուրս հանելու։ Միայն կը մնայ մեզի, որ ըսենք. «Տէր, ես քեզի կը կանչեմ»։ Եւ այն օրը, որ դուն Տէրը կը կանչես, վստահ եղիր, կատարեալ հաւատք ունեցիր, որ Տէրը իր ձեռքը կ'երկարէ, Տէրը կը միջամտէ եւ Տէրը ի բարին կը յիշէ։ Ամէն, հալելույա։ Եւ Տիրոջ մեծ ուրախութիւնը այն է, սիրելիներ, երբ մենք կը վայելենք Տիրոջ գործը մեր կեանքի մէջ, անդրադառնանք, որ այդ մէկը մեր ուժովը, մեր զօրութիւնովը, մեր իմաստութիւնովը չէ, այլ Տիրոջ գործն է։ Եւ դառնանք եւ ըսենք. «Տէր, շնորհակալ եմ քեզմէ։ Տէր, երախտապարտ եմ, որ այս բարիքը ինծի ըրիր։ Տէր, դու մեծ ես քու բոլոր գործերովդ»։ Հալելույա։ Կ'արժէ, սիրելիներ, որ այս Տիրոջ, մեր Աստուծոյ նաեւ Սաղմոս բարձրացնենք։ Պիտի ընթերցեմ 111-րդ Սաղմոսը։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Ալէլուիա։ Բոլոր սրտով Տէրը պիտի գովեմ։ Ուղիղներուն ժողովին ու ժողովուրդին մէջ Տիրոջը գործերը մեծ են։ Անոնք բոլոր սիրողներէն կը գտնուին, անոր գործը փառաւոր ու վայելուչ է, եւ անոր արդարութիւնը յաւիտեան կը մնայ։ Յիշել տուաւ իր հրաշքները, Տէրը ողորմած ու գթած է։ Կերակուր տուաւ իրմէ վախցողներուն, իր ուխտը յաւիտեան պիտի յիշէ։ Իր գործերուն զօրութիւնը ցուցուց իր ժողովուրդին, անոնց տալով ազգերու ժառանգութիւնը։ Ճշմարտութիւնն ու իրաւունքը անոր ձեռքերուն գործերն են։ Անոր բոլոր պատուիրանքները հաւատարիմ են։ Յաւիտեանս յաւիտենից հաստատուած են, ճշմարտութեամբ եւ ուղղութեամբ եղած են։ Փրկութիւն ղրկեց իր ժողովուրդին, իր ուխտը յաւիտեանս պահել պատուիրեց։ Սուրբ ու ահաւոր է անոր անունը։ Իմաստութեան սկիզբը Տիրոջը վախն է։ Լաւ հասկացողութիւն ունին անոնք, որ զանոնք կը կատարեն։ Անոր օրհնութիւնը յաւիտեան պիտի մնայ։ Հալելույա, հալելույա։ Սաղմոսերգուն սկսաւ ըսելու, որ Տիրոջ անունը պիտի գովեմ, ուղիղներու ժողովին մէջ Տիրոջ անունը պիտի բարձրացնեմ։ Շարունակենք մեր փառաբանութիւնը եւ ըսենք. «Կը գովերգեմ իմ Տէրոջս, կը մեծարեմ իմ մեծ Աստուծոյս, որովհետեւ իմ ուրախութիւնս, իմ ցնծութիւնս, իմ փրկութիւնս միմիայն Տէրն է»։ Եկէք, սիրելիներ, այս երգը ոտքի երգենք։ սաղմոսներով, հոգեւոր երգերով, ցնծութեամբ եւ փառաբանութեամբ Տէրը կը մեծարենք, սիրելիներ։ Եւ նաեւ մեր աղօթքով, սիրելիներ, Տէրը պիտի մեծարենք։ Պիտի խնդրեմ, որ Արթին եղբայրը մօտենայ եւ մեր բոլորին անունով Տիրոջ գոհութեան եւ շնորհակալութեան աղօթք բարձրացնէ։ Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Փառաւորեալ եւ օրհնեալ մեր Տէրը, Աստուած եւ Փրկիչը, դու որ արժանի ես փառքերի, արժանի ես պատուի, հրեշտակները անդադար, առանց յոգնելու, առանց ձանձրանալու, քո փառքը, քո զօրութիւնը, քո սրբութիւնը, քո մեծութիւնը, քո սէրը տեսնելով, Տէր, քեզ փառաբանում են։ Նրանք, Տէր, որ դու իրանց փրկիչը չես, Տէր։ Եւ, Տէր, մէկ քիչ քան առաւել, Տէր, դու որ աշխարհ եկար մեր փրկութեան համար, մարմնացար, մարդացար, չարչարուեցար, խաչուեցար, թաղուեցար եւ երրորդ օրը փառքով յարութիւն առար, Տէր։ Ինչքան աւելի շատ մենք, Տէր, պէտք է մեծարենք ու փառաբանենք քեզ, Տէր, ով ամէն պաշտելի Աստուած։ Պաշտում ենք քեզ, որովհետեւ արժանի ես։ Դու փառաւոր Աստուած ես, դու սքանչելի ես, դու աննման ես։ Դու աննման ես, Տէր։ Երբեմն, Տէր, մեր բառերը, Տէր, սահմանափակ են, Տէր, քո մեծութիւնը, քո սրբութիւնը, քո սէրը, քո սքանչելագործութիւնը պատմել, Տէր։ Դու հրաշագործ Աստուած ես, Տէր։ Դու ներկայ ես, Տէր, քո ժողովուրդի, քո զաւակների պաշտամունքի ներս, Տէր։ Եւ, Տէր, մեր ուրախութիւնը քո զօրութիւնն է, Տէր։ Թափիր քո Հոգին, Տէր, այսօր մէկ առ մէկիս վրայ, Տէր, այսօր որ եկեր ենք, հանդիպիր մեզ, ով յարուցեալ Տէր։ Չենք եկել, Տէր, մարդուց լսելու, այլ եկեր ենք քեզանից լսելու, Տէր։ Եկեր ենք մեր սրտերն ու մտքերը դու շօշափելու, Տէր, դպչելու, Տէր։ Դու որ շրջում ես այստեղ, Տէր, քո ծակուած ձեռքերովը, Տէր, դպչիր ամէն տկար մարմին, ամէն տկար հոգի, ամէն տկարացած, վիրաւոր անձնաւորութեան, Տէր, վէրքերով լեցուն, գերութիւններով լեցուն, Տէր, երկարացրու ձեռքդ, Տէր, երկարացրու եւ բժշկիր, Տէր։ Այսօր կարօտով ենք եկել, ծարաւով ենք եկել, Տէր, հաւատքով ենք եկել, Տէր, հանդիպիր մեզ, Տէր։ Ամբողջ այս մեր երգերը, պաշտամունքը, քարոզը, հաւաքուելը, Տէր, եթէ քեզ չհանդիպենք, Տէր, ունայն ա, Տէր։ Խնդրում ենք, աղաչում ենք, Տէր, հանդիպիր մեզ, Տէր։ Այցելիր մեզ, Տէր, փոխիր մեզ, Տէր, թող որ այսօր այստեղից գնում ենք նորոգուած մտքով, նորոգուած սրտով, նորոգուած կեանքով, Տէր, գնանք, Տէր, եւ այն չլինենք, Տէր, որ նախքան այս կայինք, Տէր։ Օրհնիր բոլորիս, Տէր։ Օրհնիր բոլորին, Տէր, օրհնիր այս փառաբանութեան խումբին, Տէր, օրհնիր այսօրուայ խօսքի պատգամ տուողին, Տէր, եւ ամբողջ այս ծրագիրը, պաշտամունքը, այս երեկոն անցնում է քո սուրբ ձեռքերումը, Տէր, ինքդ, Տէր, այցելիր մէկ առ մէկիս, Տէր, եւ թող որ քո կամքը կատարուի, եւ, Տէր, մենք քո ժողովուրդը, քո զաւակները, Տէր, թող որ քո արքայութիւնը տարածենք եւ քո անունը փառաւորենք։ Սիրում ենք քեզ, Տէր, սիրում ենք քեզ, Տէր, սիրում ենք քեզ, որովհետեւ նախ դու մեզ սիրեցիր, Տէր։ Այս բոլորը, Տէր իմ Յիսուս, քո սուրբ եւ զօրաւոր ու հրաշալի անունով խնդրեցինք։ Յիսուս Քրիստոսի սուրբ անունով։ Ամէն, ամէն, ամէն։ Ամէն։ Կ'արժէ աննման Յիսուսին, որ այս երգը հոգիով երգենք։ Յիսուս յոյսիս, պարիսպ ես դու, առանց կեանքի։ ուղղուած եւ հաստատուած մնան այս գերսքանչելի անձնաւորութեան վրայ, Տէր Յիսուսի վրայ։ Ինք արժանի է, սիրելիներ, որ մենք ոչ մէկ ուրիշ բանով չտարուինք, ոչ մէկ ուրիշ բանով մեր մտքերը չզբաղեցնենք, այլ ամբողջութեամբ, ամէն ինչով, ամէն ինչի մէջ իրեն յանձնուած ըլլանք։ Եւ եկէք մեր այս յաջորդ երգով այդ մէկը արտայայտենք եւ ըսենք. «Դէպի քեզ են ուղղուած իմ աչքերը, դու ես մեր Տէրը եւ քոնն է այս ամէնը»։ Ամէն։ Օրհնեալ ըլլայ Տիրոջ ներկայութիւնը, սիրելիներ։ Եւ քիչ ետք, մինչ Տիրոջ խօսքը պիտի լսենք, եւ ինչպէս որ երգեցինք, ըսինք, մաքուր է, սքանչելի է, փափաքելի է, հիանալի է Տիրոջ գործը, բայց այս ամէնէն առաջ եկէք Տէր Յիսուս Քրիստոսի արիւնը մեր վրան առած, արտօնութիւնը առած, մտնենք Սրբութեան Սրբոցը եւ վայելենք այն պահը, ուր Տէրը գահին վրայ բազմած, մեզմէ իւրաքանչիւրիս իր անունովը կը կանչէ, իւրաքանչիւրիս մեր անունով կը ճանչնայ Տէրը, սիրելիներ։ Եւ այսօր Տէր Յիսուս արտօնութիւնը կու տայ մեզի, որ մենք մօտենանք Տիրոջ։ Եւ երբ Տիրոջ մօտենանք, սիրելիներ, միայն մէկ բան կրնանք ըսել. արժան ես փառքերու, ով Տէր, արժան ես մեծարանքի, ով Տէր, արժան ես, որ դուն փառաւորուիս այսօր եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Դու արժան ես։ Սքանչելի պահուան համար, փառք կու տանք քեզի, Տէր, քու հզօր ներկայութեանդ համար, փառք կու տանք քեզի, Տէր, քու մեծամեծ գործերուդ համար։ Փառք ըլլայ, Տէր, փառք ըլլայ, որ դուն գործող Աստուած ես, դուն անփոփոխ Աստուած ես։ Եւ այս պահուան մէջ, ով Տէր, քու խօսքդ, Տէր, որ կը սիրենք, քու խօսքդ, ով Տէր, որուն կարիքը ունինք, քու խօսքդ, որ մեր հոգիներուն, ով Տէր, սնունդ հայթայթողն է, կը սպասենք, Տէր, որ ծառայիդ միջոցաւ յայտնես մեզի։ Այո, Տէր, խօսքը քուկդ է, ամբողջութեամբ, ով Տէր, քեզի է, անիկա սուրբ է, կատարեալ է, եւ կը հաւատամ, Տէր, որ այդ մէկը ընդունելով, այդ մէկը մեր սրտին մէջ առնելով, պիտի փոխուին մեր կեանքերը, եւ մենք ալ աւելի քեզի պիտի նմանինք, Տէր։ Կ'աղօթենք, Տէր, որ այս պահուան մէջ քու հոգիդ անգամ մը եւս, ով Տէր, հանգչի մեր սիրելի եղբօր վրայ, իր գլխուն մազէն մինչեւ ոտքին թաթը, ով Տէր, նոր եւ թարմ իւղով օծելով, ով Տէր, տաս որ այն խօսքը, որ դրած ես իր սրտին մէջ, իր բերնէն դուրս գալով գայ եւ տեղ գտնէ մեզմէ իւրաքանչիւրին հոգիին եւ սրտին մէջ, Տէր։ Եւ այս բոլորի մէջ, ով Տէր, տուր որ խօսքդ միայն լսողներ չըլլանք, այլ անոր ետին կատարողներ ըլլանք, Տէր։ Յիսուսի անունով։ Ամէն։ Ամէն։ Պահն է, սիրելիներ, որ Տիրոջ խօսքը լսենք, եւ պիտի հրաւիրեմ Նազօ եղբայր Կիւրճիքեանին։ Հրաւիրեմ, եղբայր։ Մեր Տէրը չափազանց արժանի է այս պատիւին, այս փառաբանութեան, այս երկրպագութեան, պաշտամունքին։ Ամէն անգամ, երբ այսպէս փառաբանութիւն կ'ըլլայ, միշտ կը յիշեմ, ով Տէր, կ'ըսեմ, մեր ձայները երկնաւորներուն ձայնին միացուր, որպէսզի երկիր եւ երկինք քեզ պաշտեն։ Արժանի ես, ով Տէր։ Վարձքերնիդ կատար, սիրելի եղբայր Աւօ, առաջնորդութեան նուագախումբ, Մարոն, Մուշիկը, գեղեցիկ երգչախումբ եւ շատ գեղեցիկ երկրորդ, երրորդ ձայն երգող սիրելի ժողովուրդ։ Այսպէս միացուցիք ձեր ձայները, որ մեր Տէրը մեր ձայներով, հրեշտակներուն ձայներով միասին փառաւորուի եւ պաշտուի։ Աղօթքս ու մաղթանքս ատ է, որ օրէ օր աճիք։ Ես տեսիլքս կրկին կրնամ հոստեղ յայտարարել, որ այստեղ հիմա մէկ մասը յաջողեցաւ, որովհետեւ վեց հոգի այսօր երգեցինք։ Եւ նուագարանները կը սպասեմ տակաւին։ Ասկէ առաջ յայտարարած եմ, նորէն կ'ուզեմ յայտարարել։ Այս խումբը բեմի վրայ պէտք է շատնայ, աճի, մեծնայ եւ ժողովուրդը պէտք է շատնայ։ Ամէն, որպէսզի շատեր փրկութիւն ունենան։ Քիչ առաջ երբ կը խոկայի, յիշեցի, որ Յիսուս, մեր Փրկիչը, այս երկրաւոր կեանքի մէջ, երբ կը քարոզէր եւ կը սորվեցնէր, կը մտնէր տաճար։ Բայց նոյն Աւետարանին մէջ, որ Աստուծոյ խօսքի մէջ կը կարդանք, նաեւ կը մտնէր ժողովարան, նաեւ կը մտնէր տուներ։ Գիտէք, հոգեւոր այս ծառայութեան բաժինը բաժնուած է երեք ձեւերով. եկեղեցական, շարականներով, պատարագով Աստուած փառաբանելու, նաեւ ժողովարաններ, որոնք որպէսզի այսպիսի փառաբանութեան երգեր երգեն, պաշտեն Տէրը, եւ նաեւ տուներու մէջ ունենան իրենց մենիկ պահերը ամէն մարդ, եւ նաեւ ինչու չէ խմբային։ Եւ ասիկա սուրբգրային է։ Շատեր այսպէս երբեմն կը շուարին, կ'ըսեն, ձեռք բարձրացնել, ծափել, այսպէս պոռալ, երգել, շարժիլ եւ այլն, ասոնք ամէնը սուրբգրային են։ 150-րդ Սաղմոս երբ կը կարդանք, կը տեսնենք հոն թմբուկով, ուլար ունեցող նուագարաններով, սրինգով, պարով, ամէն տեսակ ձեւերով, ձեռքերով, ծափերով, ամէն տեսակ ձեւերով Աստուած պաշտենք։ Հետեւաբար ամէն բան իր տեղը ունի, իր ժամանակը ունի։ Եւ այսօր ես մեծապէս ուրախ եմ, որ մեր սիրելի եղբայրներէն Խորէնը, Հրայրը եւ Լեւոնը եղբայրս, որոնք անցեալի մէջ միասնաբար դպրաց դասի մէջ ծառայած ենք եկեղեցւոյ մէջ։ Եւ այս մէկը չարգիլեց այսօր, որ մեր իմ սիրելի եղբայրներս ներկայ ըլլան եւ ժողովարանի մէջ Աստուծոյ խօսքը միասնաբար կիսենք եւ փառաբանենք Տէրը։ Եւ նաեւ կ'ուզեմ նշել իմ շատ սիրելի Արթին եղբայրը, որ Պարսկաստանի մէջ սարկաւագ եղբայր է եւ ինք կը ծառայէ թէ եկեղեցւոյ մէջ եւ թէ եղբայրակցութեան մէջ։ Օրհնեալ ըլլաք, եղբայրներ։ Աստուած առաւելապէս օրհնէ։ Ժամանակին, ասպէս ասացուածք մը լսած եմ մեր երէց քոյրերէն, եղբայրներէն, որ կ'ըսեն. «Գետին նայողը կ'իյնայ, շուրջը նայողը, մարդոց նայողը կը շուարի, բայց Աստուծոյ նայողը կ'ապրի»։ Ասի ուրիշ լեզուով կ'ըսեմ, բայց պիտի չըսեմ, հայերէնով թարգմանեցի ձեզի։ Անդարձ եմ, այո։ Լաւ։ Այսօր, շիտակ անկեղծ ըլլալու համար, այս նիւթը խօսելէ առաջ շատ մտածեցի, շատ խորհեցայ, ով Տէր, խօսիմ, չխօսիմ, ատենն է, ատենը չէ, պէտք է, կարիք է, կարիք չէ։ Բաւական մտահոգութեան ինծի առարկայ եղաւ։ Յետոյ, երբ որ Աւօ եղբայր այստեղ ըսաւ, որ քիչ առաջ մեր աչքերը Յիսուսի, մեր Տիրոջը սեւեռենք, յետոյ երբ ալ երգեցինք, որ իմ աչքերս քեզ կը նային, հաստատուեցաւ, որ ուրախ եմ, որ այսօր այս նիւթով պիտի քալենք։ Եբրայեցիս 12 երկրորդ համարը կ'ըսէ, 12 երկրորդ համար Եբրայեցիս կ'ըսէ. «Յիսուսին նայինք, մեր հաւատքի առաջնորդին ու կատարողին»։ Կրնա՞նք միասին ըսել. «Յիսուսին նայինք, մեր հաւատքի առաջնորդին ու կատարողին»։ Ամէն, հալելույա։ Յստակ է Աստուծոյ խօսքը մեզմէ իւրաքանչիւրիս համար։ Եւ շատ դիւրին է։ Յիսուսին նայիլ ըսելը շատ դիւրին է։ Բայց երբեմն հաւատացեալներ կը դժուարանան, որ իսկապէս իրենց հոգեւոր աչքերով եւ ֆիզիքական աչքերով, մտքի աչքերով Յիսուս Քրիստոսը եւ անոր ներկայութիւնը տեսնեն, վայելեն։ Քիչ ետք պիտի կամաց-կամաց անդրադառնանք։ Եթէ մենք Քրիստոսին նայինք, պիտի չգայթակղինք։ Որովհետեւ Յիսուսի կեանքի մէջ սխալ չկայ։ Կայ, որ սխալ ըլլայ։ Եթէ մարդոց նայինք, մեր շրջանակին նայինք, հաւատացեալ եղբայրներուն, քոյրերուն նայինք, երէց եղբայրներուն, քոյրերուն նայինք, համաշխարհային մեծ քարոզիչներուն նայինք, մեծ քարոզչուհիներուն նայինք, երբեմն ալ պիտի նեղանանք եւ երբեմն ալ պիտի գայթակղինք։ Բայց երբ մենք Տէր Յիսուս Քրիստոսի կը նայինք, անոր մէջ ի՞նչ կը տեսնենք։ Առաջին հերթին սէր, ներում, զոհողութիւն, խոնարհութիւն։ Սէր, ներում, զոհողութիւն, խոնարհութիւն։ Այս ճշմարտութիւնները մեր Փրկչին Յիսուս Քրիստոսի կեանքի մէջ իրականութիւն են, իր երկրաւոր կեանքի մէջ։ Որքան կարեւոր է սէրը մեզմէ իւրաքանչիւրիս կեանքի մէջ, որովհետեւ սէրը մեղքերու բազմութիւնը կը ծածկէ, կ'ըսէ։ Երբ ես իմ եղբօրս եւ քրոջս սիրոյ ակնոցով կը նայիմ, որովհետեւ կը սիրեմ իրեն, կ'երթամ եւ ձեռք կ'երկարեմ եւ կ'օգնեմ իրեն, որպէսզի եթէ պատահած է, որ գայթակղութեան մը մէջ ինկած է, որպէսզի բարձրացնենք։ Իրար քաջալերելու, իրար բարձրացնելու, իրար օգնելու։ Չկայ մէկը այս աշխարհի մէջ, կը կարծեմ, որ գայթակղութիւն չէ եղած կամ չէ գայթակղած։ Կը կարծեմ։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ եթէ ես գայթակղութիւն պիտի չըլլամ, ուրեմն կատարեալ մարդ եմ, եւ այդ մէկը չկրնար։ Բոլորս կրնանք սխալիլ, բոլորս կրնանք գայթակղիլ եւ բոլորս կրնանք գայթակղեցնել։ Շատ անգամ պատահած է ձեզմէ իւրաքանչիւրիդ կեանքի մէջ եւ իմ կեանքիս մէջ։ Երբ այսպէս հաւաքականութեան մէջ նստած ենք, տեղ մը կ'ըսեն. «Այս անձն ալ ձեռքով կու գայ, այս անձն ալ հաւատացեալ է, այս անձն ալ ապաշխարող է, ապաշխարած է»։ Հիմա այո մը ըսես, ոչ մը ըսես։ Գիտես, երբեմն կը շուարինք, արդեօք ի՞նչ պիտի ըսէ, վերէն ի՞նչ պիտի գայ։ Անշուշտ այս կացութենէն թող Տէրը պահէ բոլորս։ Մեզմէ իւրաքանչիւրս եւ բոլոր ժողովուրդը, բոլոր հաւատացեալները։ Որոշ անձեր կան նաեւ, որպէս մեծ մարդիկ, մեծ քարոզիչներ, մեծ անձնաւորութիւններ, կը լսուի անոնց մասին յաճախ շատ մը գայթակղեցուցիչ վիճակներ, ոչ սուրբգրային վիճակներ։ Մեծ քարոզիչ մը, երբ համագումարի մը ընթացքին իր քարոզը կու տայ, եւ հոն հաւատացեալի մը լսողութեան սխալ բան մը, ականջին սխալ բան մը կը հնչէ, եւ երբ կը վերջանայ համագումարը, ժողովը, այս հաւատացեալ քոյրը կը մօտենայ քարոզիչին, կ'ըսէ. «Այսպիսի բան մը ըսիր», կ'ըսէ, «եւ կրնա՞ս ինծի բացատրել ինչ է իրականութիւնը, ես այսպէս բան մը չեմ տեսներ Սուրբ Գիրքի մէջ»։ Կ'ըսէ. «Ես հիմա քեզի ժամանակ չունիմ։ Հիմա քեզի ժամանակ չունիմ»։ Կը տեսնէք, ոչ թէ կը դատենք, ոչ թէ մարդուն վրայ կը խօսինք, միտքը անիկա չէ, բայց մեծ քարոզիչներ, մեծ մարդիկ ալ կրնան գայթակղիլ, կրնան գայթակղեցնել, կրնան սխալ արտայայտութիւններ ունենալ։ Հիմա կամաց-կամաց պիտի գանք պիտի մօտենանք ճշմարտութիւններուն։ Անոնք հովիւներ են, անոնք քարոզիչներ են։ Անոնք մեծ մարդիկ են, եկեղեցական մեծ մարդիկ են, կղերականներ, պատուելիներ, կաթողիկէ համայնքէն վարդապետներ, ամէն համայնքներու մէջ գտնուող կղերական դասակարգի մէջ, անշուշտ թէ սխալող մարդիկ, գայթակղեցուցիչ մարդիկ պիտի ըլլան։ Ես տեսած եմ մարդիկ, որ ըսած են. «Ես պատարագի չեմ երթար, որովհետեւ հաղորդութիւնը որ պիտի տայ քահանան, ինձ ասպէս, ասպէս ըրած է կամ այսպէս բան մը ըսած է»։ Լսած ենք բոլորս այս մէկը, անդրադարձած ենք, եղած է մեր կեանքի մէջ, չէ՞։ Ես ասի տեղը չեմ երթար, գործ չունիմ։ Սիրելի եղբայրս եւ քոյրս, մեր հաւատքը, մեր ունեցած այդ սքանչելի հաւատքը այս բոլոր յիշուած մարդոցմէ կախեալ չէ։ Մեր հաւատքը Քրիստոսէ կախեալ է։ Մարդիկ չէ որ մեզի յաւիտենական կեանք տուին, մարդիկ չէ որ մեզի փրկութիւնը շնորհեցին, հապա Յիսուս Քրիստոս ինքն է որ մեզի յաւիտենական կեանք տուաւ, ինքն է որ մեզի շնորհք ըրաւ, ողորմեցաւ։ Անոր համար առաքեալը գիտէ այս բոլոր բաները, կ'ըսէ, քիչ ետք պիտի անդրադառնանք, որ կ'ըսէ, գայթակղութիւններ պիտի գան։ Բայց այս բոլորը մէկ կողմ դրած, ոչ մէկ անձնաւորութիւն ինձմէ սկսեալ իրաւունք ունի Յիսուսէն զատ որեւէ մէկը դիտելու, որեւէ մէկ անձնաւորութեան նայելու։ Մեր ամբողջ նայուածքը, մեր ամբողջ աչքերը սեւեռած պիտի ըլլանք մեր Փրկչին Յիսուս Քրիստոսին։ Եթէ անոր մէջ կայ, լիցի որ սխալ գտնուի, եթէ սխալ գտայ, այն ատեն իրաւունք ունիս խօսելու։ Բայց չկայ, հետեւաբար մենք ոչ մէկս իրաւունք ունինք բան մը խօսելու։ Քիչ առաջ ըսի, կրնամ գայթակղութիւն ըլլալ եւ կրնամ գայթակղիլ։ Ուրեմն աս մէկը ի՞նչ կը նշանակէ, կը նշանակէ բոլորս ալ տկարութիւններով լեցուն ենք։ Բոլորս ալ ժամանակաւոր ցանկութիւններով լեցուն ենք։ Բոլորս ալ այնպիսի վիճակներով լեցուն ենք, որ երբեմն Աստուծոյ խօսքին անհնազանդ կեցուածքներ կ'ունենանք։ Այս մէկը ինչպէ՞ս կը լուծուի, այս մէկը ինչպէ՞ս կը դասաւորուի, եթէ ոչ մեզմէ իւրաքանչիւրս յաւելեալ ժամանակ տալով Աստուծոյ խօսքին, հնազանդութիւնով Աստուծոյ խօսքին։ Նախ ըսէ քու աչքի մէջի գերանը վերցուր, ետքը եղբօրդ աչքին շիւղին մասին մտածէ։ Ես ինչպէ՞ս կրնամ խօսիլ որեւէ մէկու մասին, որ այսպէս եղած է, այնպէս եղած է, դատել, մինչ այդ իմ աչքիս մէջ հաստ գերան մը կայ։ Եւ ո՞վ գիտէ մարդոց սրտերը։ Ո՞վ գիտէ իրական վիճակները մարդոց։ Հետեւաբար, այո, զգուշանալու ենք գայթակղութենէ մեր կեանքի մէջ, այո, նաեւ զգուշանալու ենք, որ չգայթակղինք մեր կեանքի մէջ։ Երբ այսպիսի վիճակներ կը տեսնենք, հիմնական պատճառներէն մէկ-երկու հատը կ'ուզեմ ըսել, որ անգիտակցութիւնը եւ մարդկային տկարութիւնն է։ Երբ մենք սխալի մէջ կը գտնուինք, գայթակղութեան մէջ կը գտնուինք, անշուշտ զգուշանալու ենք, անշուշտ անդրադառնալու ենք, բայց անգիտակցութիւնը Աստուծոյ խօսքին հոն կը տանի մեզի։ Տգիտութիւնը Աստուծոյ խօսքին հոն կը տանի մեզի։ Եւ նաեւ կեանքի ճնշումներուն բերումով, մեր ֆիզիքական տկարութեան պատճառաւ կրնանք մենք տկարանալ որեւէ մէկ բանի առջեւ։ Կրնայ ըլլալ դրամի առջեւ տկարանանք։ Կրնայ ըլլալ որոշ մեղքի մը առջեւ տկարանանք։ Կրնայ ըլլալ աչքով տկարանանք։ Կրնայ ըլլալ մենք մեզի գայթակղութիւն ըլլանք, մենք մեր հաւատքին գայթակղութիւն ըլլանք։ Այս բոլորը ինչպէ՞ս կը շտկուին։ Այս բոլորը ինչպէ՞ս կը ներուին։ Այս բոլորը ինչպէ՞ս կը շտկուին։ Տէրոջը խօսքին ժամանակ տրամադրելով, լաւապէս ըմբռնելով Աստուծոյ խօսքը, լաւապէս հասկնալով Աստուծոյ խօսքը։ Ձեր մտքին նորոգութիւնով նորոգուեցէք, կ'ըսէ։ Ժամանակ տուէք ձեր անձին։ Ամէն մեր անձին ժամանակ տալու ենք եւ երբեմնի մեր շահերը գերադաս սեպելու չենք։ Անձնական շահերը գերադաս սեպելու չենք։ Մենք պատրաստ պիտի ըլլանք զոհողութեան, մենք պատրաստ պիտի ըլլանք անձնուրացութեան, մենք պատրաստ պիտի ըլլանք մեր անձին վնասը, կ'ըսէ, երդում կ'ընէ իր վնասին ու ետ չի դառնար։ Չէ, չէ, ես այսպէս պիտի ընեմ, ես այդպէս, չէ։ Անդրադառնալու ենք, զգոյշ ըլլալու ենք, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր։ Ինչպէս անցեալի մէջ, կարգ մը, Սուրբ Գիրքի մէջ կարգ մը հերոսներ, Աբրահամի նման, Մովսէսի նման, Դաւիթի նման, եւ նաեւ շարունակաբար աշակերտներու մէջ ինչ որ կը տեսնենք տկարութիւններ, երբեմն կը տեսնենք արտայայտութիւններ, երբեմն կը տեսնենք գործունէութիւններ, բոլորս շատ լաւ գիտենք բոլորին անունները։ Հետեւաբար, արթուն եւ զգաստ կեանք ապրելու է հաւատացեալը։ Աստուծոյ խօսքին ենթարկուելու է, նոյնիսկ իր անձնական, թերեւս իր եսը կտրելով, իր հպարտութիւնը կտրելով, անոր վրայ ճնշելով, կարենայ իր հոգեւոր կեանքը ապրիլ ուղղութեամբ եւ ճշմարտութեամբ։ Մատթէոս 18:7 կ'ըսէ. «Բայց վայ այն մարդուն, որուն ձեռքով գայթակղութիւնը կու գայ»։ Աստուծոյ խօսքը վայ կը կարդայ այն մարդուն, որ գայթակղութիւն կ'ըլլայ։ Գիտէք, երբ մենք կ'անդրադառնանք, որ գայթակղութիւն եղանք, եւ ո'ւ մէկը որ կ'անդրադառնայ ինք, ո'ւ մէկ անձի հետ գայթակղութիւն եղաւ, աշխարհի վերջը չէ։ Անոր սրբագրելու ձեւը կայ։ Այստեղ սէրը եւ խոնարհութիւնը եւ զիջողութիւնը իր դերը պէտք է կատարէ։ Ես ոեւէ մէկուն հետ եթէ սխալ բան մը ունեցայ, եղբօր մը հետ եւ քրոջ մը հետ, ոեւէ մէկ սխալ արարք մը, խօսք մը, թերեւս արարք մը, անոր լուծումը եւ անոր դեղը երթալ, զիջիլ, ներողութիւն ըսել։ Բայց ընդհանրապէս մենք երբեմն գայթակղութիւն կ'ըլլանք, երբեմն կը գայթակղինք եւ կ'անցնինք ու կը քալենք ու կ'երթանք։ Բայց Աստուծոյ պատուէրը, Աստուծոյ խօսքը այսպէս չ'ըսեր։ Ես եթէ հարց ունեցայ մէկու մը հետ, անպայմանօրէն այդ հարցը պէտք է որ լուծեմ։ Երթամ եւ խօսիմ այդ անձին հետ։ Երթամ եւ ներողութիւն ըսեմ այդ անձին։ Երթամ ողջագուրուիմ։ Եւ այս բանը կը կատարեմ իմ կեանքիս մէջ, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, հոն հրաշք կը կատարուի։ Հոն փոփոխութիւն կը կատարուի։ Հոն օրհնութիւն կը թափի, Աստուծոյ ներկայութիւնը կու գայ։ Գիտէք, խոնարհութիւնը, սէրը, խոստովանութիւնը, ներողութիւն ըսելը Աստուծոյ օրհնութիւնը երկինքէն վար կ'իջեցնէ։ Անոր համար կ'ըսէ. «Վայ գայթակղութիւն եղողներուն»։ Անոնց համար, որոնք չեն խոստովանիր։ Բայց պիտի ըլլան, կ'ըսենք։ Բոլորս պիտի գայթակղինք եւ բոլորս պիտի գայթակղեցնենք։ Բայց վայ անոր, որ այս մէկը չսրբագրեր։ Հարցը հոն է։ Հարցը հոն է։ Աստուած մեզի թող սրբագրութեան զօրութիւնը տայ։ Ըլլայ մեր անձերուն, ըլլայ ուրիշներուն հանդէպ։ Երթանք եւ խրատենք եւ օգնենք եւ ձեռք երկարենք։ Որպէս մարդիկ այս աշխարհի մէջ, որպէս ապրելակերպ, անպայման կ'ազդուինք եւ կ'ազդենք։ Պիտի գան գայթակղութիւններ, պիտի գան դժուարութիւններ մեր կեանքի մէջ, բայց քաջասիրտ եղէք, կ'ըսէ Յիսուս։ Ես յաղթեցի այս աշխարհին, դուք ալ պիտի յաղթէք այս աշխարհին։ Այդ գայթակղութիւնը ինծի պիտի չկեցնէ։ Ոեւէ մէկուն ըրած արարքը սխալը ինծի պէտք չէ կեցնէ իմ հաւատքի կեանքս շարունակելու եւ աւելի բարգաւաճելու։ Եղբայրներ եւ քոյրեր, ասիկա մեր ականջին օղ ընենք։ Շատեր աղօթարան չեն գար, շատեր եկեղեցի չեն երթար, որովհետեւ այսինչ անձէն գայթակղած են։ Լաւ, ինչո՞ւ կը զրկես անձդ Յիսուս Քրիստոսի ներկայութենէն։ Ինչո՞ւ կը զրկես։ Տարիներ կ'անցնին, Աստուծոյ խօսքը չեն կարդար։ Տարիներ կ'անցնին, եկեղեցի չեն մտներ։ Տանը ինչի հարց ունին մէկուն հետ, ինչ է, գայթակղութիւն մը կայ, սխալ մը կայ։ Որ մէկ անձնաւորութիւն մը մեծ գայթակղութիւն մը ըրած է, սխալ մը ըրած է։ Մեծ հերոսներ, Ասափ մարգարէի նման, կ'ըսէ. «Մազ մնաց, որ իմ ոտքերս ծռէին։ Շատ քիչ մնաց, որ սայթաքէի, երթայի, այսինքն միլիմներու հարց է։ Վասնզի աչքերս հարուստներուն վրայ պտտցուցի, տեսայ, գայթակղեցայ»։ Բայց վերջաւորութեան շատ օրհնեալ վիճակով կը վերջացնէ Ասափ։ Կ'ըսէ. «Երբ անոնց վախճանը տեսայ, չէ, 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 ես չեմ ուզեր ոչ գայթակղիլ, ոչ ալ անոնց նայիլ, այլ կ'ուզեմ իմ աչքերս քեզի սեւեռեմ, որովհետեւ յոյսս դրեր եմ քու վրադ, եւ կ'ուզեմ վերջը յաւիտեան յաւիտենից քեզի հետ ապրիլ։ Չեմ ուզեր կորսուիլ։ Մէկուն պատճառաւ ես չեմ ուզեր կորսուիլ։ Մարդը կրնայ ըլլալ մեղքի մէջ պիտի մեռնի, ինձ ի՞նչ։ Կ'երթամ, կ'օգնեմ, ձեռք կ'երկարեմ, բայց կրնայ ըլլալ այդպէս պիտի մեռնի մարդը։ Բայց ես ինչո՞ւ կորսուիմ։ Դուն ինչո՞ւ կորսուիս։ Ուրիշներու ըրածներուն համար։ Հետեւաբար արթուն եւ զգաստ ըլլալու ենք։ Շատ գեղեցիկ համար մը պիտի տամ, Սաղմոս 119, 165։ Գրած ատենս ինծի մեծ օրհնութիւն եղաւ։ Քու օրէնքդ սիրողներուն, քու օրէնքդ սիրողներուն շատ խաղաղութիւն կայ ու անոնց գայթակղութիւն չկայ։ Մէկ հատ աշխատինք բացատրել քիչ մը ասոր։ Քու օրէնքդ սիրողներուն շատ խաղաղութիւն կայ։ Աս բաժինը առնենք։ Իրականութեան մէջ, երբ մենք Աստուծոյ խօսքը, Աստուծոյ օրէնքը մենք կը կարդանք մեր կեանքի մէջ, կը սերտենք անիկա, կ'իւրացնենք անիկա, խաղաղ կեանք կ'ապրինք։ Աս ինչ կղերական ասանկ ըրեր է, աս ինչ չգիտեմ ասանկ ըրեր է, աս ինչ քարոզիչ ասանկ ըրեր է, աս ինչ հոգեւոր եղբայրը, քոյրը ասանկ ըրեր է։ Խաղաղութիւն կայ։ Աստուծոյ խօսքը հայրի հայրի։ Խաղաղութիւն ունիմ ես։ Կ'աղօթեմ անոր համար։ Ինձ չի գայթակղեցներ, որովհետեւ իմ հաւատքս իրմէ կախեալ չէ։ Իմ հաւատքս իմ Փրկիչէս է։ Իմ Տէրոջմէս է։ Իմ փրկութիւնս Տէրոջմէ է։ Որմէ պիտի ցնցուիմ, որմէ պիտի վախնամ։ Ո՞վ կրնայ իմ հաւատքիս առջեւ կենալ։ Ո՞վ կրնայ կեցնել ինծի։ Ուրեմն, երկու բաժին ունի այսօրուան մեր նիւթը։ Գայթակղութիւն չըլլամ եւ չգայթակղիմ։ Գայթակղութիւն չըլլամ եւ չգայթակղիմ։ Արթուն եւ զգաստ ըլլալու ենք։ Գիտէք, անցեալի մէջ շատ մարդոց հետ խօսած ենք, անձերու հետ խօսած ենք, նիւթեր եղած են։ Չեմ գիտեր իրենց կեանքի վախճանին ինչ եղած է, բայց շատ զօրեղ կերպով ծառայող եղբայրներ, քոյրեր իրենց հաւատքը կորսնցուցած են մարդոց համար։ Եւ երբ կ'երթաս իրենց հետ կը խօսիս, վերջացած է։ Մի խօսիք այսօր։ Ոչ մէկը չի փափաքիր այս վիճակի հասնի, եւ ոչ մէկը չի փափաքիր, որ իր ընտանիքի մէջ, իր հարազատներուն մէջ, իր սիրելիներուն մէջ, իր եղբայրներուն, քոյրերուն մէջ մէկը այս աստիճանի հասնի։ Թող Տէրը պահէ եւ պահպանէ բոլորս, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր։ Առաջին Յովհաննու 2:10-ի մէջ կ'ըսէ. «Ան որ իր եղբայրը կը սիրէ, լոյսի մէջ կը բնակի»։ Այսինքն, լոյս կ'ըլլայ իր եղբօր եւ քրոջը։ Քաջալերանք կ'ըլլայ իր եղբօր եւ քրոջը։ Ոչ թէ գայթակղութիւն կ'ըլլայ, այլ քաջալերանք կ'ըլլայ։ Ան որ սիրոյ, ճշմարիտ սիրոյ մէջ կը բնակի։ Հետաքրքրական է։ Հռոմէացիս 14-ի մէջ իրարու հանդէպ գայթակղութիւն չըլլալու համար շատ բաներ կը խօսի։ Կը քաջալերեմ ձեզի, որպէսզի երբ տուն երթաք, Հռոմէացիս 14-րդ գլուխը կարդաք։ Հետեւաբար, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, երկար ժամանակ տրամադրելու ենք մեր անձերուն մէջ, այս նիւթին առնչութեամբ, այս կէտին առնչութեամբ։ Ինչու գիտէք, քիչ առաջ ըսի կ'ազդուինք անպայման։ Որոշ անձերու, որոշ հաւատացեալներու սխալ կեցուածքին համար, սխալ արարքին համար, եթէ նկատի կ'առնէք, մի քանի քայլ ետեւ կ'առնենք, կը նահանջենք։ Անպայման ուզենք կամ չուզենք մեր վրայ կ'ազդէ։ Բայց որքան մենք պէտք է լեցուած ըլլանք Սուրբ Հոգիով, որքան պէտք է մենք լեցուած ըլլանք Աստուծոյ խօսքով, որպէսզի այդ մէկը մեր վրայ ազդեցութիւն չունենայ։ Ապա եթէ նոյնիսկ եթէ ունենայ, արագ անցնենք այդ բանը։ Հետեւաբար, ոչ մէկը, ոչ մէկը այս կեանքի մէջ իրաւունք ունի որեւէ մէկէն գայթակղելու։ Ամէն անոնք, որոնք կը գայթակղին, ցաւօք սրտի, Աստուծոյ խօսքէն անգիտակից են։ Աստուծոյ խօսքը լաւապէս չեն ճանչցած։ Բայց երբ գայթակղողներ կու գան եւ մեզի իրենց սրտերը կը բանան, մեր կեցուածքը ի՞նչ պիտի ըլլայ։ Մեր խօսուածքը ի՞նչ պիտի ըլլայ։ Մեր արտայայտութիւնները ի՞նչ պիտի ըլլան։ Անոր պատասխանելը վերին իմաստութիւն կ'ուզէ։ Որովհետեւ վիրաւորուած է, որովհետեւ գայթակղած է, որովհետեւ նեղացած է, որովհետեւ դժուարացած է։ Եւ ուրեմն այս հարցը կ'ուզէ։ Երիտասարդ մը աշխարհիկ իր կեանքին մէջ մեղքին պատճառաւ ուրիշին հանդէպ, ըրած մեղքին պատճառաւ կը գայթակղի։ Եւ իր հաւատքը կը կորսնցնէ, իր ամբողջ կեանքը վերջ տալու կ'աշխատի, որովհետեւ մեծ փորձանք մը, փորձութիւն մը անցուց։ Մէկը իրեն կ'ըսէ. «Եկուր եկեղեցի, Աստուծոյ խօսքը լսէ»։ Ի՞նչ կայ հոն լսել, կ'ըսէ, Աստուծոյ խօսքը։ Եկուր եւ լսէ, կ'ըսէ։ Այս երիտասարդը, որ հասած է անձնասպանութեան, երթալ կ'ըսէ փորձը։ Եկեղեցի կու գայ, Աստուծոյ խօսքը կը լսէ, սիրտը կը փոխուի, հրաշք կը կատարուի եւ իր կեանքը կը փոխուի։ Հոս չվերջացաւ պատմութիւնը։ Շրջան մը վերջ, երկար, քանի տարի ետք, ինք երբ հոգեւոր կեանքի մէջ կ'աճի եւ կը մեծնայ, եկեղեցւոյ հովիւը այդ աշխարհիկ մարդոց փորձութիւնը պիտի բերէ այս հաւատացեալ երիտասարդին։ Նոյն փորձութիւնը։ Տղան կը դառնայ, կ'ըսէ. «Ո՞ւր երթամ։ Ո՞ւր երթամ։ Որո՞ւն երթամ»։ Աշխարհէն գայթակղած, եկեղեցւոյ պատասխանատուէն գայթակղած, միայն Յիսուս է մեր օրինակը, եղբայրներ եւ քոյրեր։ Միայն Յիսուս է։ Գետին նայողը կ'իյնայ, մարդոց նայողը կը շլացուի, Աստուծոյ նայողը կ'ապրի։ Ամէն։ Ամէն։ Տէրը առատապէս օրհնէ ձեզ։ Ամէն։ Աղօթենք, եղբայրներ եւ քոյրեր։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Մեր շատ սիրելի, պաշտելի, պատուական, փառաւորեալ Սուրբ Հայրը, մեր սրտերը գոհունակութեամբ լեցուն են, Տէր, որովհետեւ դուն մեր Տէրն ես, մեր Հայրն ես, մեր Աստուածն ես։ Տէր, չկայ նմանդ։ Դուն անզուգական ես, Տէր, եզակի ես, Տէր Յիսուս։ Քեզի նման մէկը եւս չկայ, Տէր։ Դուն յատուկ ես։ Դուն ուրիշ ես, ով Տէր։ Խօսքդ ուրախութիւն է, խօսքդ սէր է, դուն սէր ես, Տէր Յիսուս։ Տէր, չկայ նմանդ քեզի, Տէր, որո՞ւ երթանք, քանզի յաւիտենական կեանքի խօսքերը եւ կեանքի օրինակները քու քովդ են, Տէր Յիսուս։ Դուն ես, Տէր Յիսուս։ Կը գոհանանք քեզմէ, որ միակ մեր սրտի հատորը, մեր սրտի սիրասունը, սիրահարը դուն ես, Տէր Յիսուս։ Տէր, օգնէ մեզմէ իւրաքանչիւրս, որպէսզի, Տէր, դժուարութիւններու առջեւ, տկարութիւններու առջեւ, մեղքերու առջեւ մենք ծունկի չգանք, այլ ծունկի գանք քու առջեւդ։ Օգնէ մեզի, որպէսզի, Տէր, ոտքի կանգնինք քու զօրութիւնովդ, քու ուժովդ, որովհետեւ, Տէր, այս աշխարհը մութ է, այս աշխարհը խաւար է, Տէր, այս աշխարհը կորուստի կը տանի, բայց դուն մեզի յաւիտենական կեանքի կը տանիս։ Եկուր, Տէր Յիսուս, այս սիրելի ժողովուրդը, Տէր, առատապէս օրհնէ։ Այս սիրելի ժողովուրդը, քու ներկայութիւնդ անոնց հետ երթայ, Տէր, քու պաշտպանութիւնդ, օգնէ, որպէսզի ամէն մէկ գայթակղութեան առջեւ, ամէն մէկ դժուարութեան առջեւ, մեր կեանքի մէջէն եւ ուրիշներու կեանքի մէջէն, մենք միայն դասեր վերցնենք, Տէր։ Օգնէ մեզի, որպէսզի մենք խօսքիդ կառչինք, քու անունիդ կառչինք, քու արեանդ զօրութեանը կառչինք եւ հաւատանք, Տէր։ Օգնէ մեզի, Տէր Յիսուս, որովհետեւ կեանքը դժուար է։ Կեանքը գայթակղութիւններով լեցուն է, բայց, Տէր, միակ անձն ես, միակ Աստուածն ես, որ դուն կատարեալ ես։ Անոր համար առաքեալը ըսաւ. «Յիսուսին նայինք, մեր հաւատքի առաջնորդին ու կատարողին»։ Օգնէ մեզի, Տէր, որպէսզի մեր աչքերը միայն քեզի նային, որովհետեւ դուն ես յաւիտենականութիւնը, դուն ես կեանքը, դուն ես ամբողջ մեր յաւիտենական ուրախութիւնը։ Օգնէ, Տէր, մեզմէ իւրաքանչիւրիս եւ քու անուանդ փառքին համար այս կեանքը անցնելու խաղաղութեամբ շնորհք ընես։ Յիսուսի անունով փառքիդ համար խնդրեցի։